begréissen iech dann zum néngte Part hei vum Mario Tennis Aces Let's Play. Jo, mir stinn hei op der Inferno-Insel, mir stinn hei kuerz virun engem Bierg, virun engem Vulkan, dee momentan net sou brödelt, hues de d'Gefill. An komm, mer kucken mol, ob mer esou erakommen. Hei ass wierklech eng Passage, dat kënne mir maachen. Do erop, do an der Mëtt hat ech och e Level gesinn an hei si mer elo Um éischte Level vun der Bowsers Festung kéint ee bal definéieren, just hei heescht eben d'Inferno-Insel. A mir kucken eis elo un, wat mer do, wat eben eis giff hei erwaarden. Ech hoffen dir hutt iech erholl vum leschte Kéier, wou mer jo effektiv de ganz Zäit iwwer d'Geschicht vum Mario Tennis geschwat hunn. An haut gëtt et bësse méi erëm in-game-méisseg am Sënn, ech kommentéiere bësse wat ech hei maachen. Ech warnen iech vir, dat hei ass op zwou Stonnen hin gekuckt opgeholl ginn an dir gesitt dann do hei 21 Minutten eng Best of, wëll der net musst alles gesinn wou ech do verréiert hunn. Awer ee Match weisen ech iech wou ech einfach zerstéiert hei ginn. Déi lescht déi lescht Welt ouni den DLC natierlech wëll ech dat soen, huet et natierlech a sech an ech denken Mir diskutéieren net méi vill laang ronderëm a mir gi gläich hei d'Saach eis ukucken. Natierlech och ze soen, hei kënnen heiansdo e bësse méi Pausen dra sinn. Den Bum Bum schwätzt, Mario! Déi Insel gehéiert dem grousse Bowser. De Bum Bum léisst dech hei net duerch, du kommst scho net erein. Diplomatie ass net d'ganz grouss Stäerkt vun hinnen. Du packs dat, Mario. Also mir spillen hei op der Inferno-Insel. Den Robo-Koopa-Kris muss mer dann hei. Iwwerstoen eben Robo-Koopas wäerten eis elo hei net wierklech zacken an och de Bum Bum, e Charakter dee vill Leit och nemmi an Erënnerung hunn, well et ass wierklech e Charakter deen, wéi soll ech et erklären, deen ass bëssen offside gewiescht, deen huet sech just an de Bowser Festungen am Fong esou hunn och gelieft an hei wäerte mer elo awer gesinn, e ganz defensive Charakter. Dir gesitt och hei, en huet Kollege fonnt, kleng opdréinbar, kéint ech scho bal soen, Mais, nee dat sinn Robo-Koopas, déi eis wëll wierklech hei beschlappe ginn. An ganz fairerweis sinn déi just op eiser Säit hei ze gesinn, wéi der dat jo ëmmer wësst an deene Spiller. An mir gesinn awer hei, mir kéinten mat Tricker se eriwwerschéissen, mee esou evident ass dat net. An ech froen iech och schonn, esou mësst der och net gär punkten. Du muss kucken, jo, éischtens mol hei de Ball ze treffen. Et huet ee bal d'Impressioun, dat den Panzerschléier, dee mer jo vum Kamek do krut hunn, e bëssen ze schwéier ass par rapport zum Mario, datt de Mario am Aarm keng Kraaft méi huet, kee Spinat méi giess huet am Pilzkönigreich. Deen ass anscheinend momentan net disponibel. An Dir gesitt hei, mir hunn einfach Krämpes géint en saudefensive Charakter. Ech mengen do kann ech de Melvin einfach zitéieren, ech hu gesot, also hien huet dat e bësse matverfollegt an huet esou, ech hu gesot, dee Bum Bum nervt mech, nervt mech, du seet hien einfach dréchen, jo et ass de Bum Bum, deen ass eben defensiv an jo, et ass eben en defensive Charakter. Hien huet jo och gesot, mir kommen hei net eran, du kommst jo net rein, fir déi Leit déi vläit nach e bësse wësse wat fir een Komiker dat ëmmer gesot huet, dee steet grad hei virun eis mat enger gudder Defensiv an schwéier ze outplayen. Mee ech muss iech awer och soen, ech muss iech wierklech soen, ech hunn hei e bësse sou nach en Trauma vum Kamek am Sënn vun, Dir gesitt e bësse meng Bäll wéi ech se spillen. Ech spillen se permanent mam Spiller, well ech iergendwéi nach ëmmer esou en Tick hunn, deem ech zwee Méint hei d'Levele gespillt hunn. Ech muss einfach permanent mam Charakter quasi zesummespillen fir dat d'Partie viru geet. An de Problem ass just, Bum Bum seet kleber mech, du bass hei just fir ze verléieren an du kënns einfach net virun an dem Spill hei. An ech soen iech éierlech, ech hat dat do zwou Stonnen opgeholl, ech war scho bal op engem Punkt, ëm Gottes Wëllen, do wäert ech scho rëm zwee Méint laang kee Part hei erausbréngen. An et ass mer awer gegléckt an et ass awer och de Punkt gewiescht wou ech gesot hunn, e leschte Versuch, loossen ech dat hei sinn. Well ech hunn do wierklech iwwert eng Stonn laang probéiert a probéiert an ech hu keng Léisung fonnt géint de Charakter. Ech hu rëm vum Spill d'Optioun krut permanent permanent Power ze hunn, also permanent kënne mech opzelueden, dat ech do guer net muss mech oplueden, dat einfach permanent maximal Energie do ass. Och hei gesitt der, hee blockt dat do einfach perfekt an da kënnt erëm esou e Schlo, wou dat dann nach den de Robo Koopa blockt. Ech schéissen de Robo Koopa do nach an d'Mëtt. E Charakter deen et a sech huet an e Charakter dee bis elo, wann ech d'Lëscht richteg gekuckt hunn, nach ni en Optrëtt a Mario Tennis Spiller hat. An och hei muss ee soen, am Mario Tennis Aces, en huet effektiv. direkt en Optrëtt gehat, mee grad esou wéi e Kamek war net spillbar an ass eréischt spéiderhin an engem DLC rauskomm. An DLC war hei eben ëmmer am Spill, du hues meeschtens missen en Online-Turnéier misse spillen an dann hues de Charakter eréischt fräigeschalt krut. An do ass eben eng Kritik, déi ech och kann äusseren, Wann s du keen Online hues op der Nintendo Switch, dat ka jo och däi gutt Recht sinn, wëlls du muss jo am Fong pro Joer, wat soss ëm déi 20 Euro oder esou vläit bezuelen. Huele mer mol un, kleng Kanner hunn elo vun den Eltere gesot krut, nö, d'Konsol huet schonn 300 Euro kascht, mir bezuelen elo nach all Joer 20 Euro dofir, du spills just hei offline. Dann hues de am Fong, géif ech emol behaapten, ausser et ass elo een, dee seet, ah, du hues awer d'Méiglechkeet, Charakter ze kréien, mee du Hues reng theoretesch keng Méiglechkeet sou wéi eppes wéi e Kamek ze kréien. Bum Bum deen och ganz zum Schluss komm ass an och e Pauline muss ee soen vun Super Mario Odyssey. Dat ass jo och duerch den DLC eréischt erakomm. An et muss een awer och soen, d'Pauline hat bis elo emol nach keen Optrëtt hei an der Story an ech mengen och net, dat elo nach zum Schluss eréischt déi Trommlech optaucht. Mee bon, mir schwätzen net ze haart. Et ass och, ech selwer hunn nach hei den DLC Story Mode nach guer net gespillt, dat gëtt eben e Blind Let's Play zum Schluss. Mee mir hunn elo eben emol als Zil iwwerhaapt hei mat dem Bum Bum iergsi kloer ze kommen. Dir gesitt hei, ech maache mol wéinst heiansdo ee klenge Punkt, mee meeschtens ass et de Bum Bum hei deen eis Gutt ënner Kontroll huet an ech mengen hei Partie et ass best of 3, also 3 Sätz musse mer spillen. Mir ginn einfach mat engem 0 2 heem geschéckt hei a komme wuertwiertlech dran. Also de Bowser säin Security Personal déi ass effektiv op déi ass verlooss. An och hei gesitt elo einfach ech ech hunn do 3 4 Robo Koopas stoen, also et ass eng Partie et ass mat him scho gehäit an da mécht Nintendo et nach méi dreckeg, da kriss de nach sou 5 6 Robocupas do, hei do kënnt scho rëm deen nächsten hei, et ass plus ech triggere se jo da elo wann ech eng Kéier widder ze kommen. Jo et ass et ass einfach hei och schonn e Matchball, ech mengen dir kënnt iech virstellen dat do ass séier giess an dat do ass eben elo eng Victoire fir hien a wann dat do scho mécht, bon ech verléieren och hei komplett well ech weess ech hunn net wat ech do maachen an Bum Bum huet mech einfach wuertwiertlech ënnert Kontroll. Ech mengen d'Statistik seet et och hei kloer aus, hien huet dat do dominéiert, ech hu géint de Computer, géint de Bot verluer, mee et ass keng Schan, also mir sinn hei wierklech an der echter Welt, dat do kann engem virkommen. Elo presentéieren ech iech awer e laange Match, mee hei wäert ech de Bum Bum eben schloen a mir wäerten elo e bëssen dat Ganzt verfollegen hei an ech wäert et och probéieren ze kommentéieren. Natierlech wann ech och esou ufänken, kanns de an de Kapp rëselen, mee jo och hei. Ech hu mech misse bësse mam Charakter waarm maachen, well et ass och online-méisseg, et ass e Charakter mat deem, also mir hate elo e ganze Spillowend huet keen vun deenen 8, respektiv 9 Umellungen hate mer jo, mir haten awer déi 8 déi opgetaucht sinn, et ass kee vun deenen 8 Leit, respektiv mat mir ware mer jo dann awer zu 9, deen Boom Boom als Charakter geholl huet fir ze spillen. Bess verwonnerlech, mee et ass e Charakter, ech soen déierlech, ech hätt en erëm vergiess, wann ech dat hei elo net géif spillen. Ech weess net wéi et iech do geet, vläit hutt dir do méi, vläit kennt dir souguer Big Boom Fanclubs, mee et gëtt och net am Mario Kart oder sou, gëtt en néierens, just an dengem Castle hei eben als Defense. Hei da elo gesinn, ech hu elo e bëssen den Trick raus, ech weess wéi ech mech mat em uleeën. Boom Boom ass vläit defensiv, mee en huet eng grouss Schwäch wann et drëms geet wann ech d'Bäll ganz séier riets oder lénks plazéieren. Och hei ginn ech erëm getrollt vun dem Robo Koopa, also et ass net nëmmen e One v One, mee et ass een eent géint 100 kéint ee scho bal erëm soen. An awer hu mer e bëssen den Trick elo raus, wa mer d'Bäll e bësse méi säitlech do spillen, en huet do méi Schwieregkeeten, en leeft net gären an erméiglecht eis elo awer mol endlech Punkten ze maachen. Och wa mer hei elo Schwieregkeeten hunn, wien déi éischt, dat éischt Spill fir sech entscheet, mee et muss ee jo zwee Spiller iwwerhaapt gewanne fir ee Saz och ze packen. Mä den hei kann, also do mierkt een, dës Schwieregkeet ass mer dunn opgefall, et ass net esou einfach am Trëppelen a wann ech d'Bäll elo esou riets a sou lénks radikal schéissen, e kënnt do net no mat der Vitess an dat ass eben den entscheedende Punkt, wou ech herno awer vläit eng Victoire géint e ka maachen. A Gott sei Dank, well wann deen do déi do Schwächen gehat hätt, et war de Punkt erëm am Let's Play hei an engem Projet, de Punkt vun der Verzweiflung. Ech sinn zimlech gehandicapt schonn duerch de Kamerk, deen huet mech komplett traumatiséiert. Also ech wäert mat deem ni méi frou sinn. Ech hunn och am Captain Treasure Tracker eng Kéier meng. eng Problemer mat em gehat. Also dat ass och e Charakter, deen och an der Kandheet huet mech ëmmer, net wierklech op Lëtzebuergesch gesot, scheisse gedo an ass mer gutt op d'Schlappe gaangen. An hei och huet en awer elo direkt hannendrun huet d'Spill gemengt, ah du kriss och nach de Boom Boom eng Kéier presentéiert, du hues zwar net vill mat em gespillt, och hei e ganz seelene Ball, mee do huet der och erëm gesi wat ech probéiert hunn, ech direkt wéi elo op déi aner Säit gespillt, soll ee jo am Fong och maachen, mee ech hunn dat komplett verléiert duerch zwee Méint mam Krabbel permanent do Trainingsmatcher ze maachen. Dat ass wierklech, wann s de dat muss laang maachen fir et ze packen. Ech si mer mol net méi sécher, ob mer nach eng Kéier esou ee Level kréien, mee ech hoffen net. Mee wann s de esou Trainingsmatcher hues, dat war scho Profi, ech weess net, ob mer nach Expertelevelen elo hunn, géif mech staark wonneren, dat mer elo nach nieft dem Panzerschléier hei en aner Schléier nach giffe kréien op déi do Manéier. Mee wat definitiv wäert kommen, dat si jo nach déi Levele mat, ech mengen d'Bäll, Et ass éischtens emol, du muss jo déi, déi Placken do ofschéissen a Punkte maachen. An da mengen ech, musse mer och nach e Level spillen, wou mer dann 30 oder 40 Bäll spillen. De Géigner däerf déi Bäll einfach net kréien. Do sinn ech och gespaant, wéini dat elo kënnt. Mee ech mengen, no der Passage misst et drun, drunner sinn, datt mer déi effektiv dann och kréien, well mer sinn awer zum Schluss um Ganzen ukomm. Ech warnen iech, wier zum Schluss koum eng Kéier béis erféiert, wëll zum Schluss, ech soe lech ze vill, mee dann musse mer nach eng Kéier méi Matcher maachen an dann och e klengen Double gëtt dann agebaut an d'Spill, endlech kann ee soen, nodeems mer eis eenzel permanent hu missen derduerch schloen. Hei gesäit et erëm net sou gutt aus, mee keng Panik, also et Ech hat och heiansdo sou hänken an deem ganzen, mee et wäert herno gutt ausgoen, do kann ech iech garantéieren, soss hätt ech dat hei net eropgeluet. Also mir sinn um Punkt ukomm am Let's Play, ech huele keng Parts méi op, wou ech da wierklech permanent näischt hikréien. Elo kënne mer mol e bësse vläit erëm eng Kéier waarm ginn. Hee mécht hei schonn den éischte Spillball. Also dir gesitt, mir hunn nach laang hei ze maachen an ech kann iech verroden, wann der elo wierklech sot, et ass awer latzeg just géint de Bum-Bum hei eis dat Ganzt unzekucken, et wäert soss näischt méi geschéien, well och hei Schwieregkeete mam Robo Koopa, deen huet mech quasi do schonn erëm blockéiert an awer kréien ech hei en 30, 40 mol gemeet. Mee wann der hei elo kuckt zum Schluss, do ginn zwou Explosiounen hei nieft mer riets a lénks op. Ech mengen net nëmmen ech hunn hei Krämpes gehat géint déi kleng Robotere, mee jiddwereen deen dat Spill hei spillt an dat do och en wichtege Block an deen do Ball ass einfach, oh ech hu mech do am Discord sou opgereegt gell, ech mengen do war den Eric an de Melvin och dobäi, kuckt dat, kuckt iech déi Saach hei an, wonnerschéine Block an da mécht se esou een een Trick, en onméiglechen Trick mam Netz gespillt an ech ka just nëmmen op kucken an se gewënnt dat Partie effektiv. Och erëm net onverdéngt, muss ee soen. Ech hunn do wierklech Krämpes gehat, fir an d'Partie eranzekommen. Hei ginn ech erëm komplett blockéiert. Also et ass, et ass schwiereg, fir do d'Rou ze behalen. An mäi Respekt geet och un de Bum Bum. Hien huet gutt verteidegt, mee um Enn hu mer awer déi éischt Ronn eng Kéier hikrutt. Eng Kéier ze klappen a mir sinn dat jo grad hei ukucken. Och do erëm e schönen Trick raus. Esou kréien ech jo ab und zu ab wichteg Punkte gemeet an Dir hutt et jo virdru gesinn, ech hat wierklech do bal vun deenen zwou Stonnen, wou ech mat him gespillt hunn, eng ganz Stonn quasi, wou d'Sam mech wierklech vum Terrain erof geschoss huet mat 0,40, 0,40 an och wierklech an de Sätz. Hunn ech dat Ganzt mat 0, 2 och ëmmer verluer, ouni iwwerhaapt e Punkt ze maachen. Ech war frou, wéi ech iwwerhaapt emol, wéi ech et iwwerhaapt emol hikrut hunn, e Punkt ze maachen. Dat war wierklech e klenge Moralkiller, well ech hat gemengt, du méchs e séiere Match mam Bum Bum hei, du packs en direkt an da kanns de souguer nach en zweete Level hei op Iech ophuelen. Nee, mir si wierklech op Punkt, wou mer dann pro Part just nach ee Level aktuell kënnen eis ukucken, well mer Problemer hunn. Mee et ass och gutt ze gesinn, dat mer elo méi laang bäi sou Single Matches hei hänken. Et ass natierlech, du muss och 3 Sätz, 3, 3 Partien do gewannen. Et kann net ëmmer si wéi am Ufank, wou ech iech dat gewisen hunn, wou mer géint den Donkey gespillt hunn. Spills e, spills e Spill, also du muss 0,40, 0,40 maachen an dann ass d'Saach erleedegt. Nee, mir kommen zum Schluss vum Let's Play an do muss ee bissen dann och eng gewësse Konditioun hunn. Déi ass do, mee et muss een natierlech soen, ech spillen et awer dann vläit ze onregelméisseg, fir dat méi, méi gutt klappt. An. Ech denken awer de Bum Bum huet et och eng Kéier verdingt um Team Lëtzebuerg Channel e ganze Part fir sech ze kréien. Super Mario 3D World war dat NES oder SNES, ech weess net, do haten seng éischt Optrëtter, do haten mer sou als kleng Charakter eis de Kopf géinte spillen an op en drop drop sprangen als Mario. Also do hat e kee gudden Intro. Ech mengen wann s de sou ufänks deng Karriär an enger an enger Gaming Rei, d'Leit kënnen op dech klammen an op dech sprangen an da bass de weg vum Fenster. Mee bon, do och huet d'Leit bëssen zur Verzweiflung heiansdo bruecht, denken ech. Ech selwer hunn dat elo net sou gespillt. D'Insider wësse jo hei um Youtube Channel gëtt just den éischten Mario Bros deen ech let's played hat. An ech hat awer gepackt, mengen ech emol. Mee och mat mat Cutten, also et ass elo net dat ech dat duerchgespillt hunn. Mee bon, dat ass einfach e Kultspill. An och elo Super Mario Bros 3, wat ech iech hei erwähnt hunn, hei ginn ech och scho blockéiert. Mee et geet awer iergendwéi och, dat ech nach de Ball kann zeréckspillen. Also dass dass heavy mat him. An hei ass dann erëm esou e Schlo. Also wann een dat do mécht, dat ass wéi wann ech schonn Donkey och spille fir fir iech ass dat och ëmmer net sou einfach gewiescht am Spillowend, wann ech heiansdo do esou Bäll geschoss hunn als Donkey Kong. Et ass net einfach an och do komesch Aktioun vu Boom Boom, hien dréint nach do esou, kënnt nach an Eck, mee dann och vill ze spéit. Hei och erëm e super Opschlag vun em, also et ass, et ass net evident mat dem an et ginn och bäi mir Rackete futti. Ech hunn e ganzen, also ech hat et virdrunner zwee, dräi Dénger, also zwee, dräi Partie virdrunner hat ech och eng Zeen, ech war 2, 2 an de Sätz an en huet mech dunn zerstéiert, wëll ech keng Rackett méi hat an ech war, et ass ëm näischt méi gaang. Dann ass eben de Punkt, entweder ech probéieren et elo ze blocken oder ech gi souwisou KO, am Sënn vun entweder mécht de Punkt oder et geet awer vläit nach virun, da mëss de et, da gees de och eng lescht Rackett zerstéieren. An trotzdem, et huet mer vill hei ofverlaangt, de Boom Boom. Mir si jo nach ëmmer hei gutt am Gaang. Och hei erëm zwee Robo-Koopas, déi do stinn a mech trollen. Fairnessméisseg ass et jo bei Nintendo esou, wann s de schonn ee schwéiere Géigner hues, da kriss de do eben nach drop gehummert. Dir gesitt jo och déi Röhre wou se erauskommen, hien huet natierlech keng Röhre bäi sech, mee dat ass eben de Bowser, hien huet seng Festung hei sou gutt wéi méiglech wollte preparéieren. Weess de, datt de Mario ëmmer erëm kënnt an ëmmer erëm ëmmer erëm gesot kritt, d'Peach ass an enger aner Castle. Hei ass et vläit herno, de Luigi ass net hei, de Luigi ass erëm wou aneschters. Mir gesinn dat jo. Mir hu jo virdrun awer am leschte Part gesinn, dat den Zeppelin vun hinnen do stoung. Also momentan missten se jo nach hei sinn, a wann net, da lafe mer halt hinnen erëm duerch déi ganz Welt hei quasi wuertwiertlech no. Hei erëm d'Rackett muss leiden, och do. Wat soll ech dann dofir maachen? Ech kann deen net nach wechspillen, wann hie sou e Schlag mécht. Du muss reagéieren, a wann s dann nach sou erëm blockéiert gëss, ass et alt e verdéngte Punkt fir een. Och hei erëm, Dir hutt elo erausfonnt, wéi ech mech mat dem uleeë kann. Also wierklech meng Recommandatioun, d'Bäll ganz lénks a ganz riets mat dem spillen, do huet e Schwieregkeeten. Hei hunn ech leider keng Energie gehat, da probéieren ech et awer iech si esou hinzekréien. Bon, mir mussen eis dann erëm sou oplueden, wéi der dat gesitt, dat muss och eben dozou gehéieren. An jo, hee mécht dat heiten dann, an dann hunn der scho erëm zwee, dräi an mir sinn hei eben an engem, et war eben am Saz selwer steet et zwee, zwee an da gëtt den decisive Punkt esou entscheet hei am Spill. Ween als éischt op 7 Punkte kënnt, an eben déi aner Konditioun, ween ëmmer 10 Punkten Differenz huet, kritt dann de Saz fir sech opgeschriwwen. An et ass net grad einfach hei, et schenkt eis näischt, den Bum Bum. Lo komme mer emol eng Kéier, dräimol eng Kéier virun an erëm. Also dir mierkt, hei war de Punkt vum Let's Play, ech hunn et awer hikrutt gehat fir, ech maachen och do emol en eeklege Stoppball. An hei hunn ech et wierklech d'Energie ëmmer, dat ech direkt dat do ka maachen. An hunn dann déi éischt Kéier, wou ech dann 10 Punkten Differenz par rapport zu do hunn. Och hei erëm, en ass, en ass grad elo e bëssen um, also en ass ferm um Wackelen. An e läit och do. Dat ass ëmmer cool, wéi en, wann deen de Ball net kritt, da leet e sech emol an e verdréint d'Aen eng Kéier, dat en, dat en ze vill gelaf ass. E schwéiere Bum-Bum souzesoen, deen, deen awer net geschloe ass a wou ech hei elo de Satzball wierklech mech muss hei schwéier do mat dem, och do erëm e mécht e gudden Opschlag an do ass de Misär. Ech hätt dat do och kënne schonn entscheeden, maachen et awer net. Mir si ganz clever elo hei, denken ech. Jo, do si mer nach esou clever, mer schéissen de Ball aus. Dat muss de och hikréien. Also dat ass esou een Kappa-Moment. Good job. Dat häss de kënnen Deckel drop maachen an dann der ganzer Euphorie. Dat ass da erëm, wann s de mat dem Controller, dat ass ëmmer wat ech och a Splatoon soen, gitt mir keng Controllere wou s de muss e bësse mam Gyrosensor dat Ganzt spillen. Elo mat de Schlamassel, do steet et scho rëm 6, 6 an elo fänke mir jo mat zidderen. Am Fong hätt mer dat do net sollten aus der Hand ginn. An jo, esou ass dat eben am Spill, kann een och esou Feeler maachen. Mee ech mengen awer, wa mer dat do elo hikréien, wann ech de Verlaf virdrun gekuckt hunn, an ech d'Zäit hei kucken, ech ka mir net virstellen, datt ech elo de Virdeel hei esou séier gi versemmelen, da wäert och e 6, 6 nach ginn. Mee gläich maache mer den Deckel awer drop, giff ech soen, an ech hoffen et jo mol. Voilà, ech denk, voilà, dës Kéier schéisst den Ball net aus an dann kréie mer dee wichtegste Saz, deen entscheedend Spill fir eis am entscheedende Saz fir eis an aus engem 0, 2 hu mer elo en 3, 2 mol ëmgeschlo. Dir hutt jo gesinn, virdrun hu mir zwee, zwou Partien och verluer, mee mer sinn awer elo um richtege Wee an alleng och hei muss een och deen Wéi soll ech soen, et ginn och aner Spiller, aner Gamers bei engem 0 2 géifen éischter erëm ausmaachen. An och déi géife mol éischtens iech iech net weisen hei op Youtube. Mee ech hu mer gesot, ech weisen et aus dem einfachen Grond, hien ass net einfach Charakter ze spillen, Boom Boom als Géigner. An wisou soll ech dat iech vertuschen, dat ech hei Krämpes hat géint de Charakter do iergsi eppes hirzekréien. Dat ass eben de Punkt. Dat ass kee Speedrun. Anerer natierlech auf Speedrun mëss de dann ëmmer aus, mee hei, mir si kee Speedrun, keng Speedrun-Grupp. Natierlech e puer Leit probéieren e bëssen ze speedrunnen nach bei eis och vläit, mee och e Speedrunner mécht seng Feeler, mee mir sinn et wéi gesot net an denken awer et ass berechtegt da sou eng Partie ze weisen, wou mer dann awer Krämpes haten an elo mat engem wichtegen 7, 6 respektiv 8, 6 kann am Fong soen, dee Saz virdrunner. Deen zweete Saz war eis entscheet hunn, dat d'Saach iwwerhaapt hei viru geet. Voilà, ech mengen, mir hunn elo zwou respektiv dräi Rackette just nach. Hie mécht och scho erëm den eent Null an da kënnt ech denken, dat do muss elo scho bal erëm eng laang Geschicht ginn, dat mer erëm laang wäerte viruspillen hei. Mee also ech muss wierklech soen, fir, fir dat et am Ufank esou, esou einfach war am Spill, ech mengen déi éischt, De Pilzwald, de Piranhawald meng ech war et souguer, huet geheescht. Dat war jo keng gréisser Problemer. Duerno hate mer dann, ech mengen et war jo schonn, dach mir si bäi, mir hu mat engem Spigel, Spigel hu mer geschwat, ne? Esou wäit ware mer schonn dann ukomm hei am, um Channel vun Team Lëtzebuerg. Mir schwätze mat Spigelen, ech mengen et war souguer 3 Spigelen. Duerno hate mer dann den, den Toads-Roll fir Richtung Äisbierg. Déi véiert Welt war jo, wou mer grad aus dem Waasser kommen. Do si mer och eng Kéier e bëssen mam Kapp an d'Waasser emol gezappt ginn. Och hei probéieren ech och mol eng Kéier esou Ball hinzekréien. Dat geléngt mer net, wéi hien dat virdru gemeet huet. Also déi, déi Aktioun bleift mer nach an Erënnerung hei. Wéi se mech esou ge. Dee Schlingel wierklech do sou getrollt huet mat sengem Ball. Dat kéint ee scho bal fir e Best of wierklech eng Kéier benotzen, wann wann eng Kéier ee Best of oder sou Best of Videos sollt maachen. Da kommt dann zu engem eent eent. Wichteg fir dat elo net eis hei 2 0 auseneen hëlt, mee dir gesitt mir sinn erëm dran. Heiansdo Ufanksproblemer effektiv an seng Opschléi, gell, déi dinn och richteg wéi. A wann s de da scho rëm weess, do komme sou Koopas ugelaf. Hei kréien ech Gott sei Dank sou Stäreschlo, nenn ech et mol einfach ganz amateurméisseg, well wann s de do an der um Buedem kucks, ech hunn 3 där där Robokoopas ronderëm mech, dann hoffs de just, dat s de eng Kéier kanns an d'Loft sprangen an de Ball einfach op d'Säit schloe fir Dat d'Saach nach virun hei geet. Do si mer leider ze lues gewiescht, well mer do een Robokoopa tëscht de Féiss haten. Mee Dir gesitt et, mir hunn d'Saach am Grëff a maachen eist Bescht, fir dat hei elo awer esou lues zu Enn ze bréngen. Ech mengen, eng hallef Stënnchen gemaach och hei. Mir hunn dat do och déi éischt Kéier kritt an een, zwou Stonnen. Mir kréie seng Rackett mol eng Kéier futti an. De Breakball kënnt dann, dat mer den 2 eent maachen an mer mussen dann nach den 3 eent effektiv maachen, oder et geet erëm an een. Tie, Tiebreak, mengen ech heescht et. Mee hei ass elo de Punkt, ech schoune meng Rackett elo schonn, well ech weess, e féiert schnell vir. Kann ech mer dat do erlaben? An muss ech och maachen, wëll ech hunn rakettméisseg nach eppes op mech, wat op mech duerkënnt. An ech hunn eben d'Situatioun, ech muss bëssen nach oplueden. Hei, hei och elo e Schlo, also ech war verwonnert, datt en deen do net krut huet. Ganz éierlech gesot, deen éischten natierlech, d'Rackett bësse rëm schued, schued vun him. Mee mir hunn elo d'Situatioun, och de Géigner huet 5 Raketten, du kriss déi net sou séier futti gemeet. Bon, elo hei, ech wäert dat do erëm si loossen. Ech loossen et souguer net sinn an ech sinn esou tricky, dat ech de Ball nach siche ginn. An elo hu mer wierklech erëm d'Situatioun, eng Rackett an nach ee Match. An ech hu mer wierklech, ech wäert jo net an den Tiebreaker goen, mee ech hu elo eben d'Situatioun, ech hu ganz vill Energie gesammelt an dat misst elo am Fong klappen. Also do war wierklech de Punkt erëm, d'Nerve waren um Enn an hei och, wann ech esou Bäll hikréien, si mer um richtege Wee a wann ech Zäit a wann dir kënnt jo och rechnen, dass hei misst gläich zu Enn sinn. An och elo hei, ech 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 hu souguer elo dee Culot, ech schéissen dee Ball einfach esou eriwwer ouni mäi Stäreschluet ze maachen an da kritt deen et an elo misst et hei klappen. Mir hunn dann den éischte Matchball fir eis eng Kéier gehat. An dee Matchball, kënnt der iech jo denken, dee kréie mer hin. An och erëm mat sou engem Schlo. Ech war wierklech, ech sinn am Discord geflippt, wëll d'Sa op enke Minutt ugefaangen huet, da konnt en nëmme Tennis spillen. Ech mengen, zwou Stonnen huet en dann nach keng Konditioun. An mir packen et hei mam Mario géint de Bum Bum, mee mir zéien awer eis Tenniskap hei definitiv virun, also mir géifen den Hutt zéien, mee mir zéien eis eisen Tennis-Sonneschutz. Deen awer hei an der Hëtzt op der Infernoinsel eis net vill bréngt. Also 0, 2, 3, 2 an 3, 1 fir eis. Eng laang Partie, e laange Let's Play Part erëm. Ech soen iech erëm Merci fir d'Nokucken. Mir kucke lo storyméisseg wat mer eben elo eis hei ergattert hunn. D'Entrée op d'Infernoinsel hu mer hannert eis gelooss. D'Robocupas hu mer och gutt nach an Erënnerung. En hallwe Level maache mer hei wuertwiertlech. An jo, da kucke mer nach wat hie seet an dann ass et gläich hei gedo. Bum Bum ass net staark genuch. Oh dach Bum Bum, du waars eng, war eng grouss Éier géint dech ze spillen a méi ass net ze schwätzen. Hien ass um Enn, hien ass depriméiert dat den de Bowser hei net konnt seng Festung verteidegen. Nächste geet dann hei virun mat, mir kënnten am Fong riicht ausginn, mee ech wäert iech déi zwee Levele riets a lénks weisen, mee dat wäert och erëm eng laang Prozedur ginn. Merci fir d'Nokucken an dann ass et bis den zéngte Part hei am Let's Play vun Mario Tennis Ace. Ciao ciao.